Hai no hai belai belai khano bukha dukhu nangjaknai kha khamnai koktoma kasai phaikya norbo joto news no khana khoroksa bufa hanjaknai khoroksa bufa hanjaknai tinio bini busa cherai 2 বছর cherai no tinio biti charui butharka tangoi buthar himanle buri busa ungmani bagui tinio butharka hanui jong jotono saimankha norbo jotono news no khana abo hai chini tiprasani bisingo jong naikangke sikango jong khnaya kopya ba obo obo hai jong khana mani belai khano wanama sincha koktoma tamni khe nijini bufa hanjaknai tinio nijini busano biti charui butharka belai khano maya kurui samthangke bini sakao gyan kurui bo borokya bo posu si tamni khe posu roksi saka gyan kurui ongo borok jodi gyan tongkhankhe bo tinio buchikhamu busa tamo manui phiya bini saka tini gyan kurui bo posu si aboni boi tini bini nijini busan bono bo tini butharui mano bo khoroksa police TSA jawan bo khlai tongo jong jotono saimano haino hai lamchago ani youtube channel o o pati mungo tikha khwai district ni tulasighor amchoya khoroksa nukongo tinio bini nijini busa hinjaknai no buri busa achai hinui tinio bini bufa butharka bini bufani mung khe Rothindra Devarma bini para bo Tulasighor amchoyo no tei bo niji TSR police khlai tongo tei chung koktoma mankha tinio bono police rok mia nagadi mia horo bo mia horo no bono police rok rong hai chung koktoma mankha bono kwrak ni slaiphano kwrak majara rinani wngthuk tamni khe kuno odhikar kebono odhikar kurui tini swngchara cherai no tini jesu phano cherai chikon phano wngthuk kotor phano wngthuk borok bwthang cherai wngthuk kotor wngthuk bo borok butharka mani butharka bini bo mother case wngui thaka bono naibuthang bodol rok hai ba je prosason rok bono kwrak slaiphano kwrak majara rinani wngthuk karon tamni hingkhe tinio bo bono angkhe borok hinsaya bo borok muni suya bo post susi tamni hingkhe tinio bo borok wngkha bini sakao gyan tongkhamu phiya bini thani gyan kurui aboni boi bo post susi aboni bagui bo nijini busano phano bo tini butharui mano belai belai khano obo khairok sincha koktoma tinio bini buma hinjaknai belai khano dukhu nangjak kapkha karon tamni khe obo se boya sikango bo khoroksa abo khe achaimani buri busa achai hinui bono butharka phiya bo puilani ba prokash khailia kebono public kuno saoliya hinsa karon belai lachimui sincha tei phiyaba abo haikhe tabuk tewaisa abo khlaijakha bini busako buri achai hinui matro 2 বছর siko obono jabra bitiriwi charwi buthar khibika belai belai khano bini buma hinjaknai dukhu nangjak aboni bagui obo hai samung haimya borok khlainai obo kaisa mother case wngthaka je bono butharnai je bini busai bono kwrak ni slaiphano kwrak majara rinani wngthuk abono angbo tinio naio tei tini je bini bihik hinjaknai bobo tini aboni sabo bono phasi order riu hini sama hai abo hai borok no swngchar toniya borok bo narwkya tongmani no chakugo asukmani hambai.